tenggelam. Dunia ini terlalu egois. Aku bosan. Aku muak. Aku frustasi dengan segala jenis dusta. Bulir air mata jatuh tanpa berkata terlebih dahulu. Dalam. Aku tak tahu harus melakukan apa. Detik ke depan, apakah aku mati? Atau tetap bernapas dengan segala selimut neraka? Aku muak dengan bibit kesengsaraan yang merajalela. Diri ini berduka terus-menerus tanpa henti atau jeda. Angin menembus tulang. Aku tak bisa berhenti berpikir buruk tentang akibat-akibat di waktu ke depan. Apakah aku akan mati dan hanyut dalam dosa yang tak pernah lepas, atau tetap berjuang melanjutkan hidup dalam duka kesanggupan? Tuhan, aku ingin tertawa pada nasib ini. Bolehkah sudah ribuan detik aku telan dalam diam? Sudah ribuan waktu aku berlari bersamanya. Sudah berkali-kali aku jatuh pada lubang yang sama tanpa mau berjuang. Sebenarnya, setelah kupikir, yang salah adalah diri ini. Bukan dunia atau waktu, apalagi takdir. Aku konyol, aku bodoh, aku si tidak tahu diri. Tenggelam lagi dan lagi. Aku tidak peduli dengan teriakan batin. Tak apa. Aku sudah tidak perlu lagi menangis setiap malam. Tak apa. Aku sudah tidak perlu lagi berduka atau memikul masalah sendirian. Tak apa. Aku akan memilih menenggelamkan diri bersama alam. Di dalam perut bumi, bersama makhluk lain, di gelapnya lautan. Tenggelam. Ya, aku telah tenggelam. Di dasar ketidakpercayadirian, di dasar keputusasaan, dasar paling dalam kesedihan. Aku sudah kalah melawan egoismeku sendiri. Bukan menyerah. Menyerah tidak ada dalam kamus hidupku. Aku hanya butuh sejenak ruang untuk sekedar mengembalikan jiwa yang lambat laun tertelan usia, terbawa angin, atau bahkan terhanyut air. Aku, manusia yang kerap tenggelam dalam emosi tak karuan milikku. Aku benci perihal ini, sangat menyebalkan. Sesekali aku teringin hilang sejenak dari lingkup yang telah merenggut kepercayaan diriku ini. Terbang bebas atau tenggelam bebas di lautan lepas. Tak ayal aku menangis siang malam tanpa sebab. Ya, mataku kerap sembab. Tapi aku tak peduli. Napasku sesak jika tanpa sengaja aku teringat dengan kelemahan yang sangat aku inginkan ini. Aku sungguh lemah, sangat lemah. Aku benci diriku sendiri. Meski begini, aku kerap sekali berdoa. Aku tak pernah absen memohon, menangis dan terisak. Namun aku yakin, ya, yang tahu hanya Tuhanku. Yang dengar hanya Tuhanku, yang mengerti pun hanya Tuhanku. Aku tak pernah berharap lebih, terlebih kepada siapapun.
Karena aku tahu harapan itu nantinya pasti hirap. Aku, si kuat yang perlahan lemah, bangunan saja pasti perlahan roboh jika tak sering dikuatkan. Bagaimana dengan jiwa yang lebih sering tanpa sadar hendak dihancurkan? Tenggelam dalam renungku sendiri. Hai, kalian yang membaca tulisan aneh dan absurd dari si lemah ini, doakan selalu untuk kebaikan dan kekuatan diriku. Salam, si lemah. Tenggelam atau terbang, aku merindukannya, menulis namanya di setiap lembar atma, karena lisanku tak pernah berarti bagi siapapun. Badai datang menghampiri, mendorongku jatuh. Tenggelam atau terjatuh, ketiganya serupa bagiku. Yang kurindukan akhirnya mengetuk pintu. Aku ingin bicara, tapi lisanku tak pernah berarti. Karena itu aturannya. Bahkan setelah kebebasan di depan netra, aturan selalu membelenggu. Aku hanya diam, menatap wujudnya. Dia tersenyum, menunjuk jam di tangannya. Sudah waktunya. Aku balas meringis, mengikuti langkahnya. Bahunya gagah, tinggi. Rupanya, entah, aku tak bisa menuliskannya. Perasaan, sedari tadi aku hanya mengoceh. Itu karena tidak ada rasa apapun. Semua berjalan semestinya. Aku tidak ingin dan tidak bisa membantah. Sampai di sana, dia memelukku, menenggelamkanku. Kali ini sungguh tenggelam, bukan terbang ataupun jatuh. Tenggelam. Semua terasa taksa. Air? Apa ini yang dinamakan air? Aku sudah lupa akan wujudnya. Apakah tenggelam selalu tentang air? Napasku begitu sesak. Netraku sudah tidak memiliki guna. Rungu, ya aku masih memilikinya. Lisan, tak perlu ditanyakan. Dia tak pernah berarti. Waktu, ini sudah batasnya. Perlukah aku tuliskan lagi? Aku bukan siapapun. Tuliskan tentang tenggelam. Tidak, ini tidak bisa dituliskan. Bahkan, mungkin aku sendiri sedang tenggelam dalam kata-kata ini. Tak memiliki makna, tujuan, rupa, dan suara. Hanya dalam kata yang dibatasi oleh angka. Kurang, aku tidak tahu. Aku menulisnya dalam buta. Kapan ini berakhir? Sudahlah. Tenggelam atma dalam lautan nestapa, tenggelam pikiran dalam kenangan kesakitan. Putus asa, tidak ada jalan di atas penderitaan, yang pada akhirnya hanya dapat berdiam di sana. Menangis dengan jiwa terjabi, hati separuh hilang, fungsi sebab sudah begitu lama ia dicipta, yang kemudian hanya diberikan derita. Mendapatkan darah dan warisan luka, kemudian cedera, rusak, dan berhenti di titik akhir. Ya cacat, hatiku cacat. Begitu kehidupan memberikan beban yang tak dapat diganti. Ada yang menemani, ada yang peduli, tidak ada yang bersimpati, tidak ada lagi aku mengetahui arti dari afeksi. Lalu diberikannya sebagai hal yang menjadi sebab hilangnya tawa, senyuman, dan dicipta sebab terpaksa atau dengan bermaksud berpura-pura. Tidak ada lagi yang bisa mendatangkan suka. Perlahan, aku pun lupa bagaimana rasanya bahagia. Kata itu telah binasa. Tidak pernah ada lagi, ia fana seperti itu. Dengan segala derita dan rasa sakitnya, semua orang kerap merasakan hal yang sama. Dunia yang tidak pernah adil,
tidak pernah memberikan hal yang setara. Mengapa? Ada banyak suka di tengah-tengah hati yang tengah bergelut dengan duka. Cerita itu diakhiri dengan kata semangat. Bilangnya bila aku terpuruk ia akan selalu ada. Semua itu hanya kata-kata. Tangkap telinga, tetapi hati sudah lupa. Aku tidak punya teman ternyata. Diri ini tidak tahu harus apa. Membayangkan masa depan yang hitam seperti pandangan. Aku mungkin akan mati sebentar lagi. Jiwa redup dengan pita suara yang lelah berteriak. Tidak ada kehidupan. Agak lihat di sini bersama dengan kenangan-kenangan kelam kelabu. Tetapi Ahmad entahkan di mana. Tenggelam dalam berbagai pertanyaan di kepala. Apakah semua ini dunia atau neraka?